My name is Daði Freyr, and I'm gonna play some music. Which means a song that I made. And the next song is another song, but it's still a song that I made. It's just not called that. It's called Skiptir ekki máli. Til hvers að fallin í hópin og lifa til að þóknast þeim sem eru alltaf að tala en bæta engu við þennan heim treystu mér er ég segi það þýðir ekkert að spyrja mig hvort þetta megin þú þarft að ræða það við sjálfan þig ég ekki með svörin sem þú leitar að bara ekki bara hjálfurinn því að það nóg að fólki sem að þeir að gera það það bara skiptir ekki máli fyrir mig að þetta ger sé ekki standa þinn sama þó ég sé ekki inn því ég finn bara ekki minna lungu til þess að það ekki fyrir á sama stað en okkur þeir sama hvað þeir finnst það og ég verð að upplifa með þeir lífin ekki annara en þá að prófa mig áfram og set ekki nýður akkerið en þeir sem fýla það ekki mega hopp upp í sjálfan sín það bara skiptir ekki máli fyrir mig að þetta ger sé ekki standa þinn sama þó ég sé ekki inn því ég finn bara ekki minna lungu til þess að það ekki að vera á sama stað en okkur með sama hvað þið finnst það og ég verð að upplifa við þeir ég menn ekki ennara ég er ekki með svörin sem að þú leitar að var ekki bara hjólförin því að það nóg af fólki sem að vera að gera það
never don't know. I wanna skip it, give molly, pity, make a tata kiss, yeah. Kiss, dam, dat, and zama, though, you see, if you pick up in bada, kin, and I'll look at the dust. I like a little summer style, they don't convey some of the pins to mbado. You better be flipper, we daily when I get around. That I still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. My loneliness is killing me. I must confess that I still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Was that? And now for something else. Hvað með það, ég segi hæ
og tíminn stendur í stað. Ég búinn að gleyma hvernig samræður virka. Þú segir hæ aftur og ég ætla að opna munninn en þú stoppar mig leið og segir Ég veit alveg hvað þú ert að gangi gegnum því ég finn það líka Það ekkert gaman ég hvað sem eigum við að kíkja þeim Just because it's not a jam in the van song usually, but this time it is. Because I'm doing a jam in the van. Just so everybody's on the same page and you're not like, what? Because I know you were all like, what? Coming up, but I also put in some jam in the van. If you still were confused, next time I'll make sure to tell you before something like that happens, so you're not as confused because I can see it in your face. Segðu það sem þú átt að ná
býrð í aðtuga sendum og þarft að breyta skoðinu sem byggjast ekki á neinu við skulum hafa eitt á reynu þú þarft ekki alltaf að tjá falinn bak við tölvu skjá settu þig í annara spór ef að þú vilt nokkuð tíman sjá ekki vera rassaus reynd að vera hlutlaus það eru ekki allir eins og þú samfélaginn ekki maura bú álið þitt úr en já ertu soldið eftir á hvernig getur þú hugsa svona en þá hætt að skipta þér að þetta skipst ekki þig þetta bara hreinleika kemur þér ekki við það eitt að en annað að daga þó segðu það sem þú á ekki það verðu að geta segja nei þú talar bara þér getur ekki verið að bara sumum hjemmanum ekki vert að svara og ég sleppi því Hætt að skipta þér að þetta snýst ekki fundi þetta bara hreinleika kemur þér ekki því það eitt að en annað að taka þá segðu það sem þú á þeimni á That was Kibberdrigvi. Usually, or in the recording, there's a guest with me whose name is Kitty, but he's called Crowley. He's part of Yopi and Crowley. If you want to check those guys out, please do, and tell them that I sent you. So they'll be all like, "Hey, Daði sent me," and you can be all, or they can be super happy with me. Okay, thank you. This next one, I'm going to need you to dance. So everybody needs to, if you're sitting down and not dancing, then what are you doing with your life? Fix that. Unless you're unable to stand up, then you're very excused. Headphones are a little bit buggy, but that doesn't change the sound that you hear, so nobody cares. Can sit down again if you stood up, but that was a test. And if you sat down and you were standing up and dancing, you failed it. But if you still were standing and
decided to dance in the next song, then you passed, and you get a reward. And that reward is this song. Everybody else, stop listening now. Stundum finnst mér það bara ekki Stundum vil ég vera einn En stundum eitthvað geta það ekki Þar ég að vera konsistan Kannski langa með það ekki Í dag líðu mig svona En á morgun öðruvísi Bara því ég gerði eitthvað Gerir það ekki mig Gerður úr skinn og blóði En ekki augnabliki Ég vil ekki festast í sama horfi Með sama viðhorfi Það eru margar leiðir á That was a short one. Now everybody that that left during this song, you can come back. And you can do whatever you want. I'm not going to tell you what to do. You're the master of your own self. And your own self is none of my business. You do you, and I'm going to do me. This one is called Where We Wanna Be. Let's enjoy ourselves somehow. That's all I want. That's all I want. That's all I want. It's a special situation. Online communication. But all I want is to do this with you. These days may blend together. That's okay as long as we're where we wanna be. We're in this forever, thankfully. I wouldn't do this with anybody else. And I don't think I could take it by myself. Connections redefined. Trying to have a good time. That's all I want. That's all I want. That's all I want. And I know when it's all over, we'll be stronger than before. But all I want is you. Okay, as long as we're where we wanna be, we're in this forever, thankfully. I wouldn't do this with anybody else.
For those of you who didn't notice, now that song is over, and that means I'm going to play another song. And this one is called Nesta Skref, and goes a little something like this. Skref í staðinn fyrir að taka þriðja. Við sjáum til, hvað gerist það, verður í lagi. Ef að ég hef þig og þú þá mig, þá vitum við að við erum við. Next song that I'm going to play is this one. Thank you.
Thank you very much. I'm going to play one more song. And that sounds something like this. Thank you so much for joining in. You guys are beautiful, I am assuming. I'm looking at the camera guys, and they are beautiful, at least. So I'm going to imagine that there's just a bunch of the same guys watching. I'm going to take off my headphones and get the bass, because I haven't stopped yet, so don't go anywhere. And I'm back. There's a lot of noise in the bass, but we'll figure it out. Thank you very much.